Valentina, Valentina, flor divina ha mba'e oje'e ajépa. Entonces, pene korasõ porã haguére, ndaguénaicha. Muchas gracias upéicharõ tuicha ahayhúngo Sociedad Científica herava'ekue pe parque Carlos Antonio, Carlos Antonio López rondépe roñerreunimbaiténgo ore yma. Ahayhu ha'e ojapo pe caminata iménandi. Ahayhu va'ekue chupe upéicharamo ha ndéve ko'ág̃a reguerúva nde ruguýpe tuguy Paraguái ha hyepýpe guarani. Muchas gracias ne korasõ porã hague rehe. Og̃uahẽ chéve la efectivo ápe, pe upéva he'ise okẽndavo oñe'ẽ guaraníme ajépa la llave para mostrar la solidaridad, la bondad reguerekóva nde y los amantes del guaraní. Estoy en esta situación difícil, quimio, rayo, iku'ipángo pe che kangue ko'ápe, pero ahora mira cómo estoy, gracias a Dios, che perõmbángo, che piru, che kã, pero es una etapa, no más digo yo, Ñandejára ome'ẽ chéve heta mba'e ajapo va'erã gueteri, ha'éngo che la interpretación, pero ndéve ha ne irũnguérape, a todo el mundo guarani, muchas gracias ndéve ha aguyjémante ikatu ha'e me protejo de esta manera, de esta manera, y esta es la imagen de esperanza que estoy dando para regresar con vida a la vida y trabajar mucho más intensamente como vos lo haces allí en Instituto Superior de Lengua por la lengua guaraní que nos necesita a todos. Po'a ndéve g̃uarã ha peteĩ ñehetũmi peteĩ yvoty ne korasõguápe.